documentary fulani ya kana koroerwe thiguruni ya America 1944 koroerwe ni nyuma ya kutwirwa tini korwanite kana apparently tiko korwanite no koroerwe no tukari kakairo kalikuwa black. So 75 years later nirio morwani ora worwete twana twili tula muyure wanu worwete nirio no achumerie on his deathbed. Iri achumerie arawate ni woni ndorwani ni ndorwere twana tula twili. So ambare ambirire ingibo yaro sasa hata haina maana. Anyway yani yo mantu yere kile mitandao unaweza pia ukijiangalilia kile documentaries tu kile YouTube unaweza ingia pale wachiona bibi kuendelea niko na 1000 kwenda kwetho wangikuwa kienda ura data na rukirwa na ruwa ndirikwira ati no mwaka withro wina thimu ya 4G ndi uharakishe hizi mambo pia withro kimenya ni bibi kuendelea ndene ya thiguru wachana na 2G wachana na 3G tha iturikire 4G ine internet ina speed enene sana. So urathimu ya 4G wikire line yeku ya Safaricom nunua data ukilukira kuinya *544# and then Safaricom na waba kuongela another 1GB na mimi ni kuongezee 1K ya airtime kiri thimu yaku na rukiriro thongi muthikiria thaa igiri kirukita dakika 13 rukiriro na ruo turi na bwana KIAMBIA MARETE. Karibu sana. KIAMBIA MARETE niwe CEO kana abisa munene wa MERU Coffee Millers Cooperative Union. Karibu sana bwana MARETE, thank you very much nontubotonera kanya narwa. Marete yete studio chetu rukirwa na Arua ore Coffee Summit kana Coffee Conference ya berite na Arua ndani ya county ya Meru. Conference ye ne ya Kwariria Kauwa na ochira Kauwa ntaira of course miaka ya ukabere nkirikana kwetu kwanza tuandite Kauwa kaka ingi sana lakini vile time ilienda tuambirie kuona ikawa hata ni kama itusaidii bwana tuletera meri tandatu akaimwaka na miratu yake dhazi umebile Mwembe ni nani? Karibu sana bwana MARETE, thank you very much nontobwa utorera kanya rukirwa na Arua. First of all kiatho kiki ya kana mambura ya conference ya Kauwa, what is it all about? Thank you Welu TV na Welu Kameme na Kinya Matindula na Karim County na mbugeni bwega nuntu bwa kumbita ki mubango ni juju na ngikethagia thikiriria ba Welu TV na Welu FM. Kiatho giki kijite guchwantaira kana kuendelea Kwariria kura kuendelete kiri Coffee General Regulations ya 2019 na olea ciatwikirore ikeja ku benefit murimi na ni this is a further ya mwera kuija kuthikiri kutegera mantu ja participation kiri antu uraba kuga kiri mantu jo ja Coffee General Regulation na gethera iba kuona takaja ka batetheria ko ina brief ngutige ni ukiatho kijite Kwariria mantu jau it's all about regulations na ola tumba ku improve the standards ya arimba Kauwa tola buize Kauwa kare muongo ju munene jurajo atethairi economy ya Kenya ina thaiji ni kagwire nitakakari ndiguru kabisa. So what do you think first of all bwana MARETE ni bibio kuthone bembere bururu owe ya murimi na mwende na muromeri wa Kauwa, what do you think ni bibiumba one button ila mba kuinywa iyo kiria urimi wo Kauwa biashara ya Kauwa? Thank you mono. Kuringana analysis irangitite gintu kiria gikura kiri mantu neja Kauwa ni mbecha itugutonya munkone tugatora kuina tukiuga youth in coffee tugatora kuina tukiuga women in coffee but nandi tutashwera ntaira ya gutwika mbecha igatonya munkone jwa murimi itichereri nandi uni ninkuchokeria ngatho muno nuntu bwa His Excellency the President of Kenya William Ruto na kinyako agachagua ngugia gutwika na kuija kurunga gutegera mantijaja reja Kauwa majani neria Kauwa kintu kira kiumbo gatethia ni strategies zira tumbo tumira kugatwika kwina uguri bwa Kauwa kwina transparency kugatwika more people nibakuija kugura Kauwa ndene nthiguru yetu
na muno bubu katwika kethira ukaraitha Ethiopia. A good example bagita mapping ya regions ciao. Kauga Ethiopia kamapitwe in 3 regions. Kugu ukenda kauga karaka ina certain flavor kwina areas iria witaga, ukenda kauga karaka ina another flavor kwina area ingi. Na ndi kauga in Kenya tukendagia true number twalaire mantu ja bean size tuti flavor gutigi ntukiendereaga. So no mpanga tuthondeke systems cietu gutwike ni ku meet ule market ikwenda na ikabwika kethira government ikieja na policies inthongi. For example kiri regulations ichi iriotha ichi turuga modernization of Nairobi Coffee Exchange, tuthoro twina price discovery at the Nairobi Coffee Exchange, arimi batijura kuendelea at NC bakarago utu bari mundune ku all those things iri come up kiri gutwika murimi akona mbecha. So why is it nito itiukitie itare ano the other day turakungwera miaka 60 yo chiathi. Why has it taken us over 60 years kwithirwa tukibangania kawa ketu into flavors na kumenya mathina yayo, and why has it taken us this solo nigwitikia kiambere nkauga ngarire in twofold. Number one, kwithara kwina ignorance kiri the governance structure ya kauga ura utwikaga institution cietu cooperative societies institution ile china kauga ile irungamirite kauga itikugita mandate ya kurungamira kauga. The other day we are agitating kuga Coffee Bond kana Agriculture and Food Authority ili license the whole value chain. Ukona ili license the primary cooperative society, ika license the mira, ika license the marketer, ika license the buyer, ika license the warehouse person. Na rizo kauga atire mtu ujo ugutwika na kuthia kauga akagaikia thoko na geto kagura. Kweli murimi akona mbecha. Guti umurimi akona mbecha no gutina price discovery. Tugana ndi the CME kaijio kende tutetheria ule regulator the Nairobi Stock Exchange ile regulate Nairobi Coffee Exchange ra ukela kwina price discovery gutina insider traders gutiga twike mtu ule okwendia kauga ule okuthia no okwendia na okugitata okugetera nare tokagura. Kuna ndi kinya thirikari engwitikia thirikari iji ni gatutethia nio twina a lot of hopes na tukarege gutethia thirikari iji ningwitikia arimba kitha ba disappointed. Bibi ito weta price discovery. Price discovery kire shares ukethira orare either Nairobi Stock Exchange kutithira kwina insider trading kutithira kwina insider trading there is a way bathondekete kwithira kwina mubango jo muthongo jwa kugura shares kire kauga price discovery ndimita nuntu bwai kukethira kwina antu bara bari licensed kugura kauga tigutwika mtoro kugita process you the whole of value chain no gwita kugita ata wetera kauga. So we think kukethira kwina uguri bukwereka bubwega kwina transparency in bank. Au mantujegie ma broker how are we doing so far nonto ukathikira rimba uga the main problem yao baizi ma broker sorry. Kenya kauga kagura kwa 3 multinationals nibo the major players more than 80% of coffee nibo beta kwa broker nonto bwai barring fence teloko uwe kauga na bacho kama what the previous regimes cha thirikari through the supports in various ways maybe in political arena or other things kenda gutwike boba kwendera dominate the market na ndi issue niyo kuleta issue broker na bati tibara gutwike kwina that transparency kiri uguri bwa kauga. These people bakendera kuinyiri arimba kauga abendere ku bagwata kubainga kinyamaguru nuntu bwai. An example, regulations iriuga there is no coffee broker or marketer ugatwika na kueja na farm input can any form of loans. Arimi baba mbecha o ile chiao ni boba trenda gacho. Imagine ni bakaewa cash advance kana cherry advance ni these private marketers baba bagachange interest iriguru bagachoka baendia kawa kare na dollar they still them in dollars. Ndio tukuga these regulations kinyaga kwina direct settlement system ara mbecha igekagirwa
ukigwa kena gutwika mbeca hii kinya dola iria negotiated from one pool tigutwika nandi antu bakendera kwi antu and then commercial banks autonomy ya gutwika bako advance mbeca kiri these primary cooperative societies to the farmers tigutwika nandi antu bari trained na arimi na ntere chionde nukwera okagitwa ndole mwaka ndola ijiri ina pandola nukuona mbeca iria umba the effect yo kiri the shillings the mbeca iria gakinyira murimi mukone so ni kwari na mubango ywa thirikari na kuyibwa kukaita kara ya yura ywa 3 billion ya cherry fund ndikumenya whatever happened kiri cherry fund kana kethwa ni aya nawa so far nandi the last time ndareaja ndabugwetere ndabwira thirikari tumbori tanguke kiri mubango juju antu beja kiri thirikari bakiona kira bakajo kia bete rero tugaga the 3 billion need to mirror through the unions all the circles ira twinachio like for example bango juranda area juju achari advance area ya iro kiri mantu jaranda agitaga ndaejanaga based on the kilos ira mtu agitete ata akethete at the same way kinya subsidy kiri farm inputs ibati kuejana on the kilos ira yechani andi mugango jore thakajo aremire nuntu kinya tutijini na mbeche wichetie theka cia chokire kiri exchequer kana ina achietire guti mtu chiare iria thaiji mini na ni thirikari toka yombori tango gia search ngebati ku support kana ku strengthen institutions you na ile on top of things kire issues cha governance. So bwana Marete miaka hii mikai ethira especially kiri last regime ni kwari na nkuchanio atika new KPCU na MERU Coffee Millers imwe chiando iyi mwankachi kumakinyari mi so I felt na from where I sit donne kanikia affect the production ya Kauwa. So how do we avoid this? Kana nitionto kwari na ando atika new KPCU na MERU Millers. Itare doas pasi bere mampa mbenchokirie awangavana ngatho icho na twitite tweta twarire mantu jaraja tu jaugita jautuma kwithora kwina thine Kauwa netha kinya new KPCU agiria kwerwa ni mbiongwa ya Kariu last time ndandare acha ndaugire the outfit ya KPCU na ngauga kairi it was purely on political basis yejite tu kuthiria arimba Kauwa MERU for some reasons tukumenya kwereka nonto CS munya riria ari governor no otegerire ona ntipati guko kithikire kibati gukomborwa na area mbecha chia county 2.5 million as a deposit for the rent at KPCU na kiendelea bwega uria gwakarikire akuma gitine kia ngavana kwa CS ja kurwa na kithikire that thing is not understandable very well but to me it was purely political nondu kinyato kieberu area twebererwe tutia notice kana anything so Excellency Kawira Mwangaza naraugire thirikari itbatiri na rwari rwawe rurona iria thirikari bati go support institutions irio kindi imenya kugitanga tukuleta unfair competition tiareta unfair competition nuntu the 3 billion kinyera yejire watwikaga antu bara bakuthiana new KPCU ni bakugitata bakoewa mbecha hiyo why in a democratic country like this one ora gugatwika mtu mono wakethaina monopoly ya kugitango giu meaning ni kill the other private marketers and other private millers kina batimba guchwa thoko so far we are bwitite bwega thaa ici ni twitite bwega na turiuga kinya githi kingi na kingi gikecha what we need to see is competition na arimi bone mbecha in terms of production how are we doing ja county ya MERU there is a slight increase in production either around 5%. You don't okara either the whole of MERU County about to produce around
million kilos of cherry. The Egypt has gone up to around 12.5 million per year. Yeah, per year. Okay. Na for example, kitako kita bwana Gichonge, kawa karatu producer ga MERU from Tunyiri mpanga Keria. Kawa karangu enega Kipkerion, like last time kara tuendire ga 7 containers, chaumire kiri around 10 cooperative societies. Container imoguriu wejete MERU ninda muchuite twaga Kauwa. Meaning society factory less than 10 chia Kipkerion ara Nandi na Kericho iga produce Kauwa karaga produce 47 primary cooperatives in MERU. Meaning bautwe ni siasa tuendete mono ni twikire tutigita urimbo Kauwa tangugi lakini tutora Kwariria mantu ambecha tukita michemanyo ya siasa tugatonyere ni tuorirwe urimbo Kauwa ta biashara na ndi siasa turingaga. And why do you think onto boibwa karikire bwana Marete nonto the other time da kuri coffee factory yari Lare now it was vandalized kiani kiu kinyaga kugura batha ine antu ba woka manyumba mangoroba ondene kiani ne kiu antu iba itangire iba temangire Kauwa ko bandamira and tina waki kinyana angi antu iba kurangire Kauwa ba mwa kwanda maybe mpempe kana mingawe and all that but the miunda yo. What do you think antu ba ingi betre bakithama orimi wo Kauwa until kwa tuika ati neto chindwa society 47 chindwa ne komisi ya Kipkelian? Yes. Ni discouragement yunkubwerera na ndira kwagire mantu ja governance in these institutions, primary cooperative societies, kwa tuika thirikari itiku organize antu bakaramwe ibachwera thoko. Like for example, there is another paper ndondekete ya kuga atiri through the embassies naraka wagetuga kunyua mono thirikari ni tekare nthiguru na antu bau tuonethra tukethra twina one-to-one conversation not only in MERU, even the other sectors in other counties tuone ora tumba kugitata tumenya kubere chakawa getuga kariatea nututoko yetu ni opaque tutiere agwa ni njirere kutwitite katwina aturumbo rwa Kauwa yet it's the second most trending commodity arimi babatiri gukarande na itwambirite kubathomithia tukaberesha umuimbo wa Kauwa na njirera twitite personally oni nchwite thoko nyingi sana challenge irandi nayo ni production to sustain those markets. Okay. Watela bwana Marete tuthe tukindomero mbetatu cia biashara muthikirira gwatuka we na kiuri kwa murimi kana mu biashara kana inini we kwa kina kiuri wiga gwa ke guchumbura mantu zike Kauwa ethero kerani na batu 40188 na tutuketho tugucokire gatucokere toigwa biashara. But umaja interview nande kintu kia muhimu ukiandikwa is always advisable kuthingatira contract. But kisheria the areas chonde chumba kuthwa china contract nonto kuthwa kuna kintu gitagwa contract of service na contract for service ugutikanĩria kibaruga ki ukari rukiri nonto kuthwa kuna both written na verbal contracts kana ira tuita oral contracts chakanywa ukuja gutikanĩria mtu rukiri hakikisha nawe rira gutikanĩria gintu na mtu wena mukujo ungi ukuigwa yewi advice ingi utukeja guita kibaruga weja uga tugutikanĩtie ngiri ukari bwinka utingu gya keja kuga ruga onunko tugutanĩtie kibaruga kigia na ruga kegana ando tukona bukuthukania. What happens after bwadhiria interview ukwa shortlisted na ukwa successful na ukwero kaya wangugi kintu kya mbere kira muritingu gya kuthitharia gutumara contract akwira contract eje mesaina within a certain period of time au nona ndo batero chura wakili bugeta bwa karande bugeta close by close. Ndenda kwariria mantu jegie ana kuingana nyuru
nyoro ibuije mono nio MERU ketonyaga rira MERU igotonya ija maurine itonyagira nyoro na nyoro gitumiona antu babaingi baringwa nyoro aja bakambiria gwita ndamu ikwetherwa kwina area ria aja ipati ya nyoro aja ina ndamu nyingi mono ina capillaries cia ndamu nyingi mono na nata capillaries cia ndamu ithithagia inikisi ukeja gukuchia ruo rwina mpio rote kinyama urine jaku rwina mpio rwejaga rwa kinyaja rukarutirwa kenda rwitonya maurine rutatonya rwina mpio now mwana okuna ndi akambi akaingana nyoro na ni nyoro icho kucha meruke na atagwa akara kintu kia mbere ukethera mwana oku akambira gukucha meruke na kanywa igo ketha kuyana bati ubako mama bati akamitwa kanywa nonto bakwetha nyoro ichinganire now rikana uju nyoro icho rutairia meruke itatonya ina mpio number 2 nyoro icho ichunkaga merukira tukuchagia for example okaja wikia nyoro ekukara mitagi tugita wa makonkoni chabona ari mwana pita makonkoni nyoro bagekera kanywa bakare na ndi makonkoni jaro keja kujatega ukaja kujike makonkoni jaro gekera roje ne eja ntaka niki ni onto bakwithirwa nyoro era gichunkite ruko ya chunkatiri itatonye maurine ina thina na ndi mwana inganire nyoro na atagukarawa tugakuchia kanywa meruki haya kintu kia mbere meruki itiona kintu gia kurutiria number 2 meruki itichunkwa na ndira atagukarawa meruki kajukie tonya maurine direct uria tumikuchiria na ibuje maybe ngari ukuruka ina tiri tukucha meruki contaminated kintu kia mbere mwana wonde ukaraingana nyoro agakaraike arake ajawa ni bara bite kuthira nonto bwai merukira akucherie te chunki etonya ndene ina ruko na ina tiri number 2 mwana ora akaraingana nyoro akarake ajawa memero na infection ya memero tonsils ichimbere haya anga infection ya memero nonto mwana aikara ikucha meruke na nyoro ningenda kuga ujo kenge nakyo mwana okwa karena thine kuingana nyoro agakara ke aja wimatu thinera nyingi wona na bara inge bena chia matu yomachuma na yana nyoro mwana okara ingene nyoro bimya biere na ngina no kara kiuga winchome kawainde kathira please ukona mwana oku au kara ke aja winchome kuingana chome te kuiteka ki omuingania please mwana ora nete sibitari kwetu into tuimbaga na nyoro twitawa andenoids ichimbaga na andenoids ile ikeja kuimba ni tumaga mwana akarema wikia meruke na nyoro kona iko sibitari thorithi ne uche andenoids na tiritwe ikeja kutha tithina ikonindi gutiritwa daktari akajukia mwana oku aringwe mbiche iriyeje enyume nyoro ile mbicha gatumo x-ray eringa wana unyume nyoro eringwa niyo na yetha mwana ukena nyamu igwetwa andenoids ya chimbi na chikethwa kutha chimbi kwe mochi ya chimbi ikanindi ndawa igatumikira ndawa na ikathira kenge mwana no ethirwa imbichio ikainya ewa ndawa itikobua mwana gukerwa ithie taga agaikua etakathithirwa operation na agaitwachio na mwana itwachio mwana akambira gukucha meruki na nyoro na itugere meruke no mwanka echoke nyorone ikambira gukuchwa na njerenge then igaturetera thina ingi kwa mwana necoke ya another outfit kethira thirikari ni kwenda kugita biashara Kauwa ni ithondeke outfit yao ithondeke structures ciao na ithondeke into biao ibiete ritwa rao yambire go trend na arimi kwetu kuga KPCU icokerwa arimi na kuombeka kinyega cokerwa tanarua
it is very important kou nandi thirikari ithirwege kutegera antu baria bau manage institutions iu na stem up the governance issues kiri those institutions kenda irunga mabwega itiketwike ika misused. Bora bonge mpenda kuga ningwitikia thirikari ni batiri gututetheria kiri wende bwa Kauwa. Twarandikire kuga thirikari ni batiri kwaria na embassies cia various nthiguru iria twendagia Kauwa kana nthiguru iria ciendi Kauwa getu. Tumbe kuonwa direct sales cia Kauwa getu, tumbe kuonwa uguri buri iguru kenda ari bomba kugitata bomba kuona mbecha. And lastly kiri consumption, domestic consumption. Wita hoteline ukauga nkundia shaiye Kauwa. Kuti mtu ugaga nkundia Kauwa. Nkundia shaiye Kauwa. Na ndi majani okoro majani kana Kauwa. Majani kana hotelino kwa nkundia chayo kwa chai kana Kauwa. Majani kana Kauwa. Nandi thirikari ni batiri kugeria njira ira yombo promote kunywa Kauwa. Like Ethiopia over 80% ya population ya nyunya Kauwa kao. In Kenya statistics ni less than 5% ya antu bara banyunya Kauwa. So bautwe turi antu ba Kenya tukatwike tukunywa Kauwa kinya tuteona Kauwa gako export. The aspect of variation is very key kiri ya moera kiri agricultural sector nontu gintu kia gitero variation no ukigijaga mbecha. Lakini Meru tukuchite na mubango jo kuhakikisha arimi bonde bara twinabo ne bakunywa Kauwa getu. We look for fund to buy thondekere Kauwa tubanenkere nuntu twina license ya kwenda Kauwa, then we recover the money at the end of the season. Okay. You know, to primary tukithoma mantu ya ora Kenya yona mbecha. Coffee was coffee nyo yari biggest earner ya mbecha cha Kenya. I don't know what have happened bana Marete. Ina mantu ya lokire mautu thai Kauwa kakawe kirwa, you know, a summit kenda kwarirwa kuona na atakachokanirwa. What have happened Kauwene? Kintu kia mbere issues cia governance. Tatha hizi nukuona Kauwa gakuiwa. Ntuku ingi miriga meru kwina watchman wora irwe na Kauwa gachoka geta arimbau nikaba kendera gukwa moyo. So thirikari nitake relaxire ya tika gutegera Kauwa ya gategera on the private sector. The multinationals chieza overtake the thoko Kauwa. Mbere no ririkana KPC ya Kauwa Coffee Board niyo yendagia. They under pool. Lakini nani kugicaria yetagwa ateje ejire the other day ya soko huru watukana ndi antu bonde bagete atia na ndini thirikari eregeire murimi wa Kauwa expose watukana there are so many predators baguchwa kugitatia kona kiraba kona kiri aja kiri kwendea wa Kauwa watuika kwina so many people the middlemen baraba korea mbecha bedara beterete bona mbecha. Like for example the nera twina other hizi at Nairobi Coffee Exchange ona kinyaka wakaingia hata tetha twina ntuku imwe ya auction ndironda boragia kethira Kauwa kareona antu bakwenda kugura Kauwa na antu batigura Kauwa basto nuntu go store kari is also risky barenda kugura Kauwa bagishipa tutira twina auction at least ntuku ijire. Another thing what we can like now to a recess antu no bamburia kethira ndina Kauwa ngore nikitu gwita recess we create an imaginary price drop nonto riria aguri bara ba Kauwa these multinationals bagategera bone there are so many stocks batigura Kauwa nonto baize by mweri jojo kithira tugeta recess nani no ije arimi batetera mweri jo tukinya panga July begite Kauwa kao nonto Kauwa kathi kagachange kara kagachange manto amengi quality kena nani betaira panga ntuko mwisho Kauwa kaka volumes ka push in the market baka urora bakwenda. Nande there is this imagination ya gutwika kinya systems chieto as a government we need to do something kenda tutwika nande kinya auction ni kwenda throughout the year dira kwena Kauwa gaka ingi kwitho kwena interaction ya Nairobi Coffee Exchange na rimbeto tumenyora tukugitata tukura kuguritango na thirikari stem up issues cia governance na kuhakikisha institutions unique rate both on. So thai Kauwa karendwa ata kana kari urwate
Oni Kauwa ni karenami from the previous market. Lakini tekwena ugaga kwena shortage, akwena oversupply in the market. Ni creation tu ya thoko anto ba karande guroba kugura bakagita. Anto baraba inge ba area between 50 and 70 shillings per kilogram of cherry, as compared na kura kinyaga almost even 100. But I was lucky Kauwa karande ndeti kanyiri nuntu ugategera Kauwa kanyiri ko nyamwira yawe ri guru quality yao ubona bakinyite kinya shilingi 8. Yes. So kaita kamwe ni kwari na matheta kuma kire arimi murimi arenda Kauwa kake kathiwe kareo amenye ni bibibyo uma nonto at some point murimi aendie Kauwa kake kithine katia aeta and then akeya kwirwa Kauwa gaku karaumire kina. You know, so arimi bara baingi bari prefer woni Kauwa gakwa ndete kathiwe ndi au nimenye ni kaumambi. So why is this not possible? It is possible. I joined the MERU Coffee Millers 2017 ngategate directly issue cia transparency. Watu eka arimbetu bagatumira message Kauwa gakulira kaete shindu ndikuthiwa ijabone Kauwa kenu to representative Kauwa kenu rira getite thokone. I still send message ya kubera Kauwa kenu getite thokone. So MERU Coffee Millers Cooperative Union, it's one of itself. Ugeta kiri private marketers Kauwa gakrokangiti, you don't know what happens. But for us ukenda kinyako na Kauwa wana na analysis and grading ora Kauwa gaku kaumire ukana nayo. Not for other cases uragwa twika wiki Kauwa gaku nyaka umanda boe nkunia 20 they can be changed with other or grade kenda bajukia Kauwa gaka ina grade ireguru. So it is very possible and we are doing it. Arimi au tene matini akuga itwari kinyani nkurite nkiona bamathibe na Kauwa kinyagu ntu antu bambirite kupiko embrace kaire back to coffee farming in full swing. Kabo example, Mel Central Coffee is support our production. Last year they had over 1 million seedlings. Kutiki nyamu tejo moja wa Kauwa ajorekere their nursery. Taiji bari umithia mite milioni 3. So it means now in a period of around 3 years cycle era Kauwa kamba iria kugita nyamu era guchiara na kutumirika kugethera kwena Kauwa gaka ingi in Meru. So tell me bwana Marete, ni bibi atuma uni with all these challenges tukuona thai Kauwene kanaira chithirito irio mbirari ni bibi atuma uni munda yakwa mpanda Kauwa. Yeah. What imbikwirigira munda yakwa, say for example you ika ijiri thatu mpanda Kauwa juonde. Yeah, that's a good question. Number one, uni nkarite ndigurunda show a pool of buyers undi na market ya Kauwa. Kintu kira nkwaga ni volumes. Na nilio tu watanira MERU Central Coffee tuga all about support production. Kauwa kaketa will bring these farmers together kinda tuina volumes ago sustain the market. And then number two, nimbangite ku map regions chietu kulingana na flavor. Na imbangite ku profile. Actually ni profile it all my cooperative societies. Ikenda utwika mugurioro kwenda certain flavor kana Kauwa fulani nikagitite profiling. Na very soon bakatwika atia mbe kuoneka kile mitandao kenda kutwika antubau ne bakuoneka. So the whole thing is about market visibility. Tuwa hata market nontu tuwete markets na tuona volumes alimbaka baka benefiters kurukia antu bangi bonde. So alimbaka Kauwa ni bande Kauwa ni bamenyere Kauwa na nge yaja kaire bombore kiuria ngwera antu bande Kauwa ri what happened kana nata wakarikire bakuona mbecha kana batona mbecha. So ni kwithirito kwina matheta again kuma kire arimi ya mismanagement. To the other day I think either early this year kana late last year ni kwari na matheta ya arimi ba MERU bakitheta wakiwa ati society yo itubaikia mzuri na kutena weru terechia mara again ni kwari na bo bangi kinyabo arimi batheta wakiwa atongeria ba society tio they are not really as transparent as they want. Kurina kiwa society ngiri
think ni union ere Embu kinya yo ne oyithirite yina andwa like forever so murimi akona akona ike petitions cha gutegera these unions in the assembly I think 2 weeks ago aikinya petition kire assembly so murimi ate convinced ati really oremi bobo kao safe beja cia safe kana royero akwa antu au iya kankare ndithino yakoni that is very true nigimbugire issues cia governance cibatiri kuandreswa arimbaba nibo bathuraga the atongeria bau betokara in the management of cooperative society na nkaraga nkiugaga atiri bona gichunge bukathura mtu na kawa nuntu akubwaireria bogora kura chienu gutingo giagetogita ni bantu bara bagwita bakanenkerwa mbasha bakendia birthright gwatwika nande bugaikia nara bugukamwa mbecha na gutwike atia gutimbecha ikobukinyira ku the first thing arimba batiri kugita ni bo the one of the cartels beta rimwe bate na nyamuerere gutwika bathure antu bara bakugita atia baina kaoga nuntu kethera ibandrezaga issue ya kuthura antu bara baina kaoga guti muntu kenda kaoga kawe geta antu arati umba kugategera buthongi na karimite bubwega so the greatest mistake ni arimi bongo batithuraga atongeria bara bakabatongeria na njira nthongi na kauga atire sub county officers bethera bari kireme chairman yeu kinyawe batiri gutegera na kinyamba elozi ka reviewed those cooperative societies kutwika antu bara baina production bara baina volumes mumba gukarira itibiria baina quality sindongi na kuombeka bakethera bari kirimi chairman una watwika ibagurungama taritingo gibathirikari kwa institutions ibi kurungama kire summit ye arimi beti because people are really afraid Martin the political class maybe might take over nontu tukona MPs beti baraba thuri baraba tithuri tukona governors tukona bao in Mount Kenya region murimi no churia kweli uninkari kana ni ngangi bibi jite kuchiariria so you see especially when there is politics of course and MERU bokira tutaongelewa ama na do you feel like summit and to that will it serve the purpose not the purpose yo kuringana bonko menya ni ochuira bura murimi omba kuguneka murimi especially no obati kuguneka na summit so do you feel when I hope murimi akaguneka oni arimi batetwa can confess that na kinyabara bati kinyani mbitira kinti jena arambitiri nande oninkagiria ku submit interest chiaremi oreankomba maybe kabategere bona bageta antu baingi maybe the discussions itithira yundaga better fruits but nande ondinde kuthugania maybe atongerie kinyamba unions ichi chietu baindi gwitwa na antu ba cooperative society most likely even machairman agejo karande especially this time ile aja MERU machairman ja society chaindi gwitwa machairman ja unions tarinde gwitwa paka karande kuru bakathikeria na kinya baka address issues iria bakuthugania issues batiri gutegerwa kinya kuyomborirwe yako rehabilitate factories chietu ibibira bithiaga wet processing in our factories ni bya 1960 kawa kare kadha kathiaga na disk witago kona disk imwe itithondeki cirumite mpende iria ku quality akaoga iri thukira kuma kiri factory ku arimi baguchiumia kurima kaoga baguthondeka kaoga buthongi kakinyara kiri factory kageta karumwa quality kagitata nontorera mpendere yarumiro yatonya kaoga ya rujiro atonya kiri mpendera kiri fermentation kawa karaka kachenjagia taste muchamorera weta gukap nandi muguri ore ato sema kaoga kara na mpende imwe kiri gikombe ikathukia mpende chionde nandi people trikari kinyani batiri gutegera issues time so bwana Marete this Friday royu Thursday royu Friday oro kethwa ndina kanya ka kwaranira na deputy president so what would you really ni ntumo eriko wenda ni mukinyiria ya Kauwa very good number 1 ategere thoko chia kaoga that is very critical arimi bombe kuona mbecha munkone
kwa uthoko cia kawethire riki achoke societies cietu kinya kethirwa ni mbeca iria mpaka cia 3 billions at 3% niko bidhu ithondeke igure pulp machines tugirie kwa address issue ya kuthuka kwa kauga minandene na minanda ithondekwe and then kwithura regulations ile iko favor vertically integrated farmer based organization utwike chithiro irio tugutwika kawaga kinyage parchment kanengere other players na gutwike nande na gustem issues cia governance na registration gutwika nande institutions ni kwa governed bothongi. Thank you so much bwana Marete nontubwa kuona kanya kuja kwa renatu mutoka gwita kairi next week actually postmortem ya outcome ya summit hizi kienda tumenya kethera tugutetheka kethera tutatetheka na we hope really for the best na tugwitikiria MERU yetu tukwirigira MERU kethera kigunika bune na tukigomano kiki MERU ne tugo expect especially murimi na expectations very high na kuga at least mbuga deputy president akuja MERU Kwariria Kauwa tukagunika na njire mwe kanengi. Thank you so much mutegeri wa Weru TV gaturikiria au tugashokera twarike kuigwa nteto. Thank you bwana Marete kwi mtogwera no bwana na Ezra Chiloba.